Pamiarsa, kawéntenan désa wisata ring Bali sampun nglangkungin 150 désa wisata. Patut kauratiang silih tunggilnyané saking baga pariwisata sané poténsial. Janten utsaha pemberdayaan désa wisata inucap muatang sokongan antuk sarana, mangda sida nglimbakang désa wisata sané madué ceciren soang-soang. Ketua Forum Komunikasi Desa Wisata Bali, I Made Mendra Astawa maosang, pinaka wentuk sokongan sané sida kicén majeng samian désa wisata ring Bali, inggih punika saking baga infrastruktur, sakadi paving jalan nuju ka genah désa wisata mangda kapanggih rapi. Ring tengahing pandemi sakadi mangkin, pemasangan paving inucap sida kalaksanayang olih krama ring wewidangan désa dadosnyané kanggén sela pakaryan. Lianan punika kabuatang sarana prasarana marupa toilet antuk standar pariwisata, santukan rauh mangkin kantun nganggén toilet ring paumahan krama. Majanten para wisatawan sané rauh sida marasa degdeg ritatkala mawisata. Makudang-kudang sokongan sederhana inucap, pinaka wentuk utsaha anyar sajeroning nabdabin pariwisata Bali sané sampun madué kaunikan tur pakantenan palemahan sané pinih becik. Tiosan punika sané nénten dados kalempasin setata necepang pamargin miwah sarana protokol kesehatan. Nah, dalam hal ini kami mengusulkan penggunaan, ada usulan pembangunan atau program padat karya di desa. Mudah-mudahan oleh dana PEN ini kita menginginkan segera diluncurkan. Mengingat pembukaan daripada border ini belum jelas. Di penggunaan dana PEN ini paling tidak ekonomi di desa itu ada pergerakan. Ayo, mari kita jaga. Sehingga dengan menurunnya, apa namanya, pandemi COVID di Bali bisa meningkatkan jumlah kunjungan. Dan harapannya border Bali segera dibuka dan ekonomi Bali akan bangkit segera. Kaptiang pangrencana indik panincapan kualitas désa wisata, sida nangiang perekonomian ring sajeroning désa wisata ring Bali. Regita, Bali TV.